Lake ne kiri amen thu hedi, ne kebi palo, langpong along kebi palo. Oi, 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 oi. Aphan kapaso pipo. Ladak ke aseng jok. Birik ta pilo, piyaj pipo, anke. Mane hem jongsi thengpuji pulote latum aphan le nanghang o. Ingtang piklo atum ke an akethe ta pujap pujap po. Amang han thepi ben kareng rupi anang tum thengpi ayo kong thepi di. Oh. Ta han itum ta thek nangji, chinilo. Okor kaporhi chot kali, sakuri kelong sung o mo. Han ketun pen tong choneng ne pine ke. Non nele han tun nang ra ke, han tun nang ra ke. Aste. Hello everyone, welcome back to another video. Pini a-video abang ke adap pen nelitum kopi pisi keklem ma, hem asai keklem seng paklang pon pade kadokave ta nanglangdunnon. Sengjam kelong ma neli seta theko ta nangnak, bihek ta nangnak, kaningje ta ajakong dampik an. Neli ta sengjam kelong, neli sopo ta sengjam kelong, a-ok areng no. Kadokave ta nanglangdunnon de. Kopi halo ketun ke? Alu, doji, yo. Alu de ya, chiyo, ok akreng ne bong mai grosa si nanglo dun. Thank you so much, bong mai grosa. La ong kilo dun pa. Eso po thir klong achor i. Oh, chini bo, la achor i si ketun. Jalang ma? Pini si ke-en pidunlo, halang lokso, halang. Oh. Yo. Pasome ono de. Oh, yummy pik. Kopi hano lapu nai ketun thu? Lapu ke alu bhaji po. Jo, anke pherklung ta ingthu alu jo. Oh. Pherklung ade, pherklung. Pherklung kangthu. Ladak ke alu bhaji po. Anke ladak ke hangtun dom. Anke langdun po butter, butter, butter. Anke, fish pom, anke gravy lo, kamanai po gravy. Pini ke ne hem akorjang dup dup aphan ta han itun kethan po. Han tun thekthe ongsi thanlo jo. A class ke class 7 lo, han tun thekthe lang ta. La pini pamen thek ne pamen thekthe ne de langdun nang de. Han tun pamen thek ma thekthe ma la. Kerahi sodet lote pilo kejok paprang nangpo ke. Jangthu. Jangthu. Jangthu det te, jangthu solo te. Pilong ke. Rosun. Rosun det te. Ingti. Ingti det te. Ahan. Oh, anke. Ahan jokplok pa pu langding po ma. Jangthu dung de la. Chite ne lam lum na. Kerahi solo te jangthu. Joklo, joklo. Aste, namaste. Ke. Jangthu solo te. Arloso atum ta han itun ta thek nangji, chinilo. Okor kaporhi chot kali, sakuri kelong sung o mo. Han ketun pen tong choneng ne pine ke. Non nele han tun nang ra ke, han tun nang ra ke. Aste. Ami the ong palo, hala duita tinta basa jok jok. Ha pu bi kong, ke rosun jok milo. Ke rosun joklo, ingti ta jok chamot, ong ai la. Thekbomlo jo, thekbomlo. Anke mo lote, han tun thek-o lote, arje ta do, akam ta do, ade ta do, pu pong ke jo. Kaporhi ta do, pu pong ke. Anke, han. Lake pi han lo? Lido pen. Lido pen. Sondon arvo, karnu. Chome-o po ma? Chome-o po ta ha dei. Korjang arje keme abang si pini ke han tunlo, han tun pasarlilo. First try pen thekdetlo lake. Mo aphi abang hichi ne ta pini thek-etlo lake. Ta la dip klup mo hadeng ke ingluitang det te. Anke hula atheng ta dak thekdetnon. Kemo-an men mechet ji nangnak pote langdun chom. Di? Ter kuam baba. Apen ave, ika, apen. Apen ave boko. Apen ave ya. Tok, mengkalu ta. Aina to kachelai pulo ne pini. Mengkalu ta to, aina halsi. Si theklonglok ma dak ha. Hui, mala lake. Mala lake. Hamsakal yo. Tumhara hamsakal. Hamsakal si theklongloklo bo. Mengkalu ta. Mengkalu ta yo. Aina alongsi chelang are, chelang are. Nephan ta nanglang o jo anke. Oh, chutar preng anpinlo jo. Oh, ing-i ri ri. Han itun, han serong, han tun, han serong pen thesi kumbong non hai semen la. Ne han pamen-etlo, ani phu pamen-etlo, non ne hem akordang hali pahan patun neli. Paghor methe soli ho lap, lap, lap seme adeng. Kam keklem. Kam is kam, kam is kam, kam is kam lo netum ke. Jodun-e pleng un-e lo. Non ke ko-an nangdenglo. Non abang ke anke. Hala. Chalo. Hai. Chepaklangpo, ne sopo hana chepaklang klete. Non ne sopo mek yang lo chepaklang dampo. Ke ne pinan pitong klem ne ta paklangpo. Ne pinan ke jo. Lake selen lepiklo. Klak, klak, klak. Jo. Ne sopo abang ke amek kejanglo. Apo abang ke kachetondunlo. Ko, ne sopo aphan amek kejang chehondunlo. Mo pharlo chiru na ajan na pulo. Chetondun dinglo jo. Oh, chinghon meme ong banghini hanta. Ani ta selen lepiklo jo, hanta ketun hem jakar kokpo. Uff, chinghon meme ong latum hanta jo. Ro aren meme ong, ro aren meme ong. Jangloklo, ये तो सो रहा है, देखो। तिरक्लोंग तो सो रहा है। और उधर तो थैंक की चल रहा है, देखो। Theng kipu atum ingtang pikpik jo. Nangtha, nangthem na theng papuji pute la banghini akorjang aphan nanghang o jo. Ingtang piklo latum ke. Jakong the pikpik. Nanglangdun noi jo, langdun tha jo. Mane hem jongsi theng puji pulote latum aphan le nanghang o. Ingtang piklo atum ke an age the ta pujap, pujap po. Amang han thepi ben kareng rupi anang tum theng pa ya kong thepi di. Oh. Re olo latum ke. Athenglong bhari bhari. Ko-an ane latum ke. Jo. Jo. Tipu tang athenglo jo latum jo. Ingtang piklo latum ke. Chirdhompur chethang klong atum lo. Kangtang kangsak he. Theng kipu kangtang nai ma lo pute latum banghini lo. Di. Ne hem asor ke alimu athe ke-ong soli jo, bhari bhari lo jo. Dini. Jo. Oh, yo. Athe dopik arlo ta dopik lang jo anta. देखो। तू कहाँ जाने वाला है अभी? हम तो कांगथी जाएगा। कांगथी जाएगा अब। देखो, इतना बड़ा बड़ा alimu. Athe ke-ong he kelang lo de. Jo. Ke dopiklo. ये देखो। The dopik anlo. Nonta dopiklang, arlo ta dopiklang. Kangthi dam ma. Paklang pade arlo ta. Arlo ta thi dopiklang ta. Limu. Election arni bang chonghu pon laplo, the thom ke chulik pon pet pet dolo bang atum si ho. Ang thayo, thek the. ये देखो, lake arti ta dolo cho arti. Chok angsong ta thi dopiklang ta. Jo. Athe dopik. Limu he. Jo. Jo lake ho jo election arni he. Bang atum chulik pon laplo jo. Dak ethe. Theni. The thom ne do kang. Ma atum dong elek pon pet pet dolo ne. Aro sa avelo bang ene kecho he. Election arni arni sopik mati. Balang nangkejun atum lo. Chonghu pon laplo. Na, an chedam angke.